Kai ku teumike baroesa trok bak kurban na icu teungku, memang pancuri nyan teutap han gadôh. Na gadôh si kurban inoe? Halo? Trok keunan ka ceumeucu, maka ku teumike kèe. Nyan teuh tapeugah meunoe salah. Bèk tapeugah-peugah, tapeuleumak ju-ju kreh kinan ka ngut ju atra gob. Droe tan kurban, kurban gob ka cue. Pulang di atra gob, nyoe hai ka kurban kah, bèk ka ceumeucu inan. Nyoe ongkoh, ongkoh nyang ka lheueh ditetapkan oleh po leumo, padum saboh leumo, ongkoh keureuja sijuta teungoh. Trok bak nyan ikorupsi teungku nyang pancuri ceurapée lam gampông, kih hai ku teumike nyan. Ikorup trok bak atra nyan. Jatah ijok 400 sapo, 500 sapo teungku beuh. Nyan meuseu sijuta teungoh, sijuta lapan, na awak keureuja peuet di, ma meunyoe 2 juta, ka 500 sapo bagi. Oh, meunyoe, yaitu, sijuta teungoh saboh leumo, na awak keureuja limong, ka ibagi 300 sapo. Pakon cit ongkoh keureuja bak leumo kurban 300? Pakon cit ongkoh keureuja bak, yaitu leumo kurban 50 ribèe jok-jok, nyang 300, 250 ho. Tauet lom ireu'oh, keureuja hana payah takhém-khém, jeuet keu panitia meudeh tanyoe takhém-khém, teumé uet keureuja hana payah. Hai ceurapée, hareuem nyan, hareuem! Maka lôn teuingat kalimat keuramat daripada lidah abunda geutanyoe di Paya Pasi. Ureuëng meunyoe ka teubiasa deungon mengkonsumsi haram, lagée ureuëng grah keu ié teungoh. Pat geuduek i teungoh laôt, geucok ie laôt geujieb lé, maken geujieb maken grah, maken geujieb maken grah. Teuingat lôn kalimat mulia nyan. Ternyata benar adanya uroe nyoe keulakuan manusia han gadôh daripada peukara nyang hareuem. Pantang lidah nyoe itu meurasa makanan hareuem, ilakée lom nyoe. Maken tapajoh maken ilakée. Nyan sigoe hana tauet hareuem hampah. Meunyoe gohlom tateumé peungeuet gob, han puas, han mangat teungeuet, han meurasa tanyoe baten, nyoe ureuëng ka dok that ngon hareuem. Bertaubatlah, bertaubatlah sebelum ajal menjemput kalian. Hana soe tanggong neusingoh nyan. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Negara Aceh hana peureulée tatanyong peue agama, ya. Asai tacikot Aceh, gob tentu saja mengangkat 12 jaroe ibeuet mayoritas. Cit hana payah kheun mayoritas nyoe. Jadi berbicara tentang Aceh, tanyoe laju tergambarkan bahwa berdirinya Serambi Mekah seluruh dunia, Teungku beuh. Bukan di Asia, ha? Kon di Indonesia. Peucit seluruh dunia yang mendapat penobatan Serambi Mekah, Aceh nanggroe mulia. Maka selayaknyalah geutanyoe keturunan-keturunan Aceh hari ini bangkitkan kembali semangat-semangat bangsa mulia nyoe. Biar negara-negara luar paham bahwa garis keturunan Aceh tidak terlepas dengan syariat agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikianlah ureuëng siang tuah, ayah yang berbahagia. Balai-balai pengajian, tempat-tempat beuet kita ramaikan. Luar biasa tu. Lôn kalon antusias masyarakat di sinoe. Neukheun lé ketua pemuda bunoe. Nyoe dubnoe ureuëng Teungku kon ka jeuet. Lôn peugah nyoe brat that ramé. Nyoe dubnoe ka brat that ramé Teungku. Lôn pernah lôn pidato Teungku. Teungoh peugah haba, itôh ujeuen. Brat that ujeuen. Tinggai ureuëng limong droe ikeue na. Lôn peugah ka jeuet nyoe woe jih hana peue. Geukheun lé ureuëng inong yub tenda sidroe. Teuma Teungku kiban droeneuh. Ai lôn ka biasa peugah haba sidroe. Nyoe woe jih hana peue. Jak woe geuh nyan. Ureuëng inong limong droe bunoe lôn peugah mi jak woe ju. Sabab jeuet lé geuduek memang ka idong ie. Nyang keujadian di Pidie, bèk salah lôn di Padang Tiji, ya. Jak woe ju. Lôn ka biasa ban lôn peugah haba. Iék panitia sidroe. Teungku, tapiôh ju keudeh. Pakon? Hana ureuëng. Ilôn kupidato kon keu ureuëng Teungku. Keu bèk salah-salah pike, ipike lé awak nyan meunoe. Tawoe ya, tawoe ya, bah binang keu keudeh sidroe. Meunyoe meuah. Meunyoe teukeudi neubeudôh nyak woe mandum, aneuk kèe pèp-pèp sampai beungoh. Han kuwoe kèe. Nyan ilhab broh tiga. Tapi Umi, malam nyoe pertemuan kita menyangkut dengan kesehatan lôn dua nyoe hana trép. Nyoe kureueng sehat, ya. Oleh nyan pih malam singoh na lom gurèe geutanyoe dari Pidie Jaya. Ujih panai that lom. Teungku Syukurullah. Nyan cit geumamoh mimbar-mimbar lagèe nyoe cit hana pura patéh nyan. Hayeue jih nyoe. Nyoe nyang peugah haba malam nyoe, na anggab aju sinyak droe nyang meurunoe peugah haba keunoe kan jeuet. Hana treb-treb mi meutuah siat tapeugah haba. Meunyoe han ék lé eunteuk, bèk neumeurayeuk até. Ya, kadang-kadang peue teungoh jeuem, peue sijeuem, tabaca doa tajak woe. Malah singoh na seulambong. Nyang meunan ureueng siam dua yang berbahagia. Selanjutnya, takzim kemuliaan geutanyoe aturkan kepada Abu Imum Syik Masjid yang mulia selaku Raja Imum dalam kemasjidan geutanyoe yang mulia. Selanjutnya, takzim kemuliaan istimewa mulia droeneuh nyan, Walid Masyhur Wahroni yang merupakan gurèe geutanyoe dari Lueng Peuet. Ilôn hana lôn tupat cit Lueng Peuet, bukan jih, tunyok keunan, ya, keunan ju. Beliau adalah kerabat, sahabat, juga merupakan gurèe bagi ulôn tuan yang banyak memberikan nasihat jalan perjuangan agama Allah. Lôn tuan jujur mantong, Umi, Walid Masyhur nyoe, walau droeneuh inoe wilayah droeneuh, mungkin hana mandum droeneuh mengenal siapa beliau. Beliau ureueng jih transparan. Di mana letak kebenaran, di situ ada Teungku Masyhur Wahroni. Kon tasanjong karena meukeue, Teungku, beuh? Kon. Sebab lôn pelajari sepak terjang dan latar belakang beliau, mungkin masa nyan lôn gohlom lôn ék pidato tu. Tapi beliau sudah berjuang untuk terus memperjuangkan hak-hak fakir miskin, ureueng-ureueng nyang terilanya. Dari masa konflik jameun, beliau sudah bekerja. Maka lôn tuan 12 jaroe lôn angkat salut. Leubeh-leubeh beliau sudah peukheun mendapat izin, ya, dari Abu di Paya Pasi untuk neubuka cabang u, peue ni? Kisaran. Di Kisaran, Medan, lewat Medan. Ya, sama-sama kita doakan, mudah-mudahan cita-cita, niat baik beliau lewat dukungan Abunda geutanyoe, Abu di Paya Pasi, mudah-mudahan berjayalah beliau dapat membawa sinar Islam itu di Kisaran dan sekitarnya. Mudah-mudahan terus berjaya. Amin ya Allah. Beliau luar biasa, Teungku. Nantilah kalian pelajari siapa beliau. Tidak ada kepentingan dalam penyampaian agama. Hana ya minta untung inan. Banyak ureueng-ureueng nyang sakét, Teungku, neupeurintahkan untuk neuba bak rumoh sakét. Panjang, cerita tentang beliau itu sangat panjang. Malam nyoe, Teungku, lôn tuan pike memang beliau han mungken na di Aceh. Karena lagi proses pembangunan dayah di Kisaran. Tapi spanduk acara malam nyoe, beliau nyang kirém keu lôn tuan. Ternyata beliau siap neupreh, Teungku meutuah, untuk sama-sama neusemarakkan acara geutanyoe bak malam nyoe. Tameulakée bak Allah, deungon keberkahan kehadiran gurée kamoe, Teungku Masyhur Wahroni, ya Allah, neubri keu, ya Allah, keberkahan pada acara kamoe nibak malam nyoe. Amin, ya Allah, amin. Demikian kepada rekan-rekan beliau, asisten dan ajudan beliau juga sama-sama kita muliakan. Teruntuk kepada pimpinan pemerintahan tingkat gampông yang sama-sama pula kita muliakan, baik itu dari struktur pemerintahan lewat keagamaan, yaitu Teungku Imum selaku gurée geutanyoe bersama yang mengajak umat manusia kepada jalan kebaikan. Yang mulia perangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet lé uroe juga kebagian. Artinya semua kita punya visi misi yang sama untuk membangun kembali kualitas dan kuantitas gampông geutanyoe yang mulia. Oh, na sidroe dua, Teungku, jak peukaco ie, nyan kon masa geutanyoe, dak masa Nabi Musa na, Teungku. Nyoe, lam keulawan Fir'aun nyan, nyan peunyakét nyan teutap na beurangkapat gampông. Oh watée ureuëng ka mandum meusaho bak teumpat keubaikan, sidroe teutap na peunyakét. Teutap. Ha, mungken di hinoe hana, bèk salah teuh nyang lôn peugah gampông rot deh nyoe. Rot deh, gampông nyang hana keuchik. Nyang inan. Makanya kita semua punya satu pemikiran, untuk terus sama-sama kita berjuang dalam ranah kebaikan. Itu saja. Alhamdulillah. Ureuëng syiek nyang meutuah, ayah yang berbahagia, juga takzim kemuliaan kepada ureuëng syiek kamoe, baik ummi, ayah, juga abang-abang nyang ka trok keunoe, cut bang kamoe, adoe. Mudah-mudahan kehadiran geutanyoe bak malam nyoe mendapat semacam keberkahan daripada Allah, dan beujeuetlah tapuwoe bacut sapoe mantong pengetahuan nyang memang mudah-mudahan ada manfaatnya bagi pribadi ulôn tuan dan kepada geutanyoe bersama. Amin ya Allah. Ureuëng syiek lôn, nyak bék lé kapeugah haba, halo. Bék peugah haba, hai kapeugah haba ngon dah, bék peugah haba dah. Bék kameu'en ju HP, na meuteungeut ka éh ju. Meuseu hai, hai, halo, halo, hai. Meunyoe deuk keu kan? Nyoe nenek miet deungoe bupat. Meunyoe deuk, grah, neujak ju bak ureuëng meukat kacang ipat. Ureuëng meukat kacang, ureuëng meukat ie, lakée ju hana pun di bayeue ngon péng gampông. Ya ju. Nyang bék kapeugah haba. Nyoe bah hana treb. Ureuëng syiek lôn, tanpa kita sadari, berarti geutanyoe mantong dalam nuansa bulan Zulhijjah. Bulan Zulhijjah. Kon bék lé mi, maksud jih bék lé lôn peugah nyan. Na peunasaran teuh neueu lôn? Atau na teumpat neukheun-kheun keu lôn nyoe kan? Na. Engko putéh, nyang troh hana putéh ko. Na neukheun na? Hana kan? Enggak, maksudnya meunoe. Ilôn meunoe, tidak jadi masalah. Peue meubunoe, meujinoe pih jeuet cit neukheun. Abai tanyoe meunan meunyoe profesi tukang kheun keu gob, pat nyang teuduek kheun keu gob. Enggak, maksudnya meunoe. Nyoe keunoe lagée nyan. Nyoe. Ilôn dulôn deungoe bunoe teubalée na. Keu lé awak nyoe ku putéh, ka jeuet ku putéh. Peue geupeungeut tanyoe nyan? Ma RK nyan ka sering lôn sampaikan lam dakwah, ya. Bék neuhôi Teungku RK putéh. Bunoe protokol, nyan na keunan nyang malum ka geutakat jih nyan. Meunyoe RK putéh, kon nyoe ureuëng. RK nyan nan ureuëng syiek lôn. Ilôn putéh lé gob, walau ijo. Nyang meunan gob, Teungku putéh. Putéh tu RK. RK nan ureuëng syiek lôn, Allahummaghfir lahu, keudroe nyan. Peujuangan saban lagée geutanyoe masa GPK jameun gobnyan ka bergerilya dalam medan dakwah. Macam tantangan, cuman bék tapeugah lé bab nyan. Nyoe bacut mantong supaya bék salah dalam penafsiran. Dek teuh lé gob peue Teungku putéh, peue RK, nan dan ka jeuet. Enteuk teungku-teungku kalon lah bak peue kheun media, ya. Ureuëng syiek tuan yang berbahagia. Berbicara tentang bulan Zulhijjah, artinya tidak terlepas dari dua hal ibadah yang memang syariat, lam syariat agama tu. Peue nyan? Yang pertama ibadah haji, yang kedua syariat berkurban. Berbicara tentang kurban, na timoh asumsi dari masyarakat bahwa kurban nyoe syariat Nabi Ibrahim. Bahkan na cit nyang beranggapan bahwa kurban nyoe syariat Nabi Adam. Ureuëng syiek lôn. Nabi geutanyoe na cit teungku, sejarah kurban nyoe na bak Nabi geutanyoe. Yang namun, tidak juga kita nafikan bahwa asal muasal kurban bak Nabi Allah Adam alaihissalam. Oleh nyan sigoe teuk nyang masyhur dalam sejarah, ya, tercatat dalam sejarah pada keluarga Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Enteuk baru tapeugah bab Nabi geutanyoe. Maka ureuëng syiek lôn, Nabi Allah Ibrahim dalam kisah perjalanan beliau itu cukup berat, teungku dua. Berat that tekanan karena menyampaikan agama Allah Subhanahu wa Taala, tentu saja ancaman, intimidasi itu luar biasa. Sampai-sampai kan dalam sejarah pernah geutanyoe teupeue bahwa Nabi Allah Ibrahim pernah jitiek lam apui. Lam apui tu. Karena meupeutheun agama tauhid. Ya. Sehingga jitudohlah keu Nabi Ibrahim macam-macam. nyang jak phok berhala. Pakon hana tacerita mendetil, karena semua kita paham kisah tersebut. Ya, tasinggung mantong mangat tatupat di asal sejarah. Nabi Allah Ibrahim, peurumoh pertama soe nan mi? Halo. Halo. Peurumoh Nabi Ibrahim nyang pertama soe nan? Hah? Peue Siti Badriah droeneuh? Ka peugah nyan? Siti Sarah. Droeneuh meuri that ureueng nonton tapi-tapi. Badriah keu droeneuh. Siti Sarah, istri kedua. Hai ureueng inong, bèk neuéh nan padum nyoe, neuéh nyoe awai padum. Nyoe peureulèe taneuk peutupat. Siti Sarah, istri kedua Siti Hajar. Nabi Allah Ibrahim neumeunikah ngon Siti Hajar kon galak droe. Peue cit? Neukheun lé Siti Sarah, karena kan hana aneuk miet. Hana aneuk miet, neuizinkan suami untuk menikah kembali. Bahkan dalam masyarakat beredar isu atau bahasa, ya, Siti Hajar adalah lamiet. Nauzubillah. Siti Hajar adalah wanita suci lagi mulia. Beliau itu merupakan dendayan syurga, dendayan istana. Siti Hajar, ya, dendayan istana, bungong lam istana yang tidak pernah tersentuh lelaki manapun dengan kemaksiatan, hantom teupèh, cukup tari. Maka mendapat rekomendasi daripada Siti Sarah untuk menikahi Siti Hajar. Itu pelajaran, ya, dari sejarah. Maka ureueng syik meutuah yang berbahagia, ketika menikah Nabi Allah Ibrahim dengan Siti Hajar, kehendak Allah, maka hamil, neumumè Siti Hajar tu. Neukalon keadilan Allah Subhanahu wa Taala, mumè Siti Hajar, mumè pula Siti Sarah, yang nanti kedua-duanya menjadi Nabi Allah Subhanahu wa Taala. Adé that Allah. Ureueng syik lôn, adék-adék lôn nyang meutuah. Masa nyan Teungku, umu Siti Hajar, bèk salah lôn Teungku, watèe neumumè, itu kisaran 80 thon. 80 thon umu baru mumè pertama. Coba bayangkan. Maka inoe Teungku tacok pelajaran, geutanyoe nyang ka meukeuluwarga, 2 thon, 3 thon gohlom na aneuk miet, bèk neucok keuhai Teungku. Terus berjuang. Tiba masa, Allah berikan kesempatan kita untuk memiliki keturunan. Cok pedoman tideh Teungku, mumat. Kon masalah geutanyoe hana muphom. Ladôm na, nyoe brat that Teungku, meuseu hana kipah-kipah angén brôk. Ha? I panitia pih lagèe hana muphom, ya, kita tengok Teungku, alah. Hana peureulèe nyang göt dari kipah angén, adak beuh hana udép ju kuwéng keudroe kunti inoe meunoe. Lagèe nyoe kai eu hana meutateu'oh pih, ya Allah. Peuduek lah kipah-kipah angén. Ummi, Nabi Allah Ibrahim ketika peurumoh neuh mumè, bandua mumè Teungku meutuah. Lahé Teungku, bak Siti Hajar lahé Nabi Allah Ismail alaihissalam, bak Siti Sarah lahé Nabi Allah Ishak alaihissalam. Bandua droe jeuet keu nabi Teungku. Allah perintahkan kepada Nabi Allah Ibrahim, "Cok peurumoh gata hijrah." Ho hijrah? Bak Makkah jinoe. Bak Makkah jinoe. Masjidil Haram, Makkah. Nyan keunan. Nyan jameun hana lé euncit Teungku. Meukah hana lé euncit. Karena bak watèe nyan sempat dilanda banjir besar dan angin puting beliung. Ka'bah nyan rata dengan tanah. Nyang tinggai pu gunong ataupun padang pasir. Lembah. Lembah, ya, bahasa kalau dalam kitab lembah. Maka ureueng syik meutuah neuduek hinan gohlom na bak kayèe. Gohlom na bak kayèe musibah. Di mana perbekalan makanan juga tidak ada. Nabi Allah Ibrahim menerima perintah daripada Allah untuk piôh teuntang nyan, teuntang Ka'bah uroe nyoe. Ureueng syik lôn. Inilah pelajaran bagi geutanyoe ureueng inong. Geutanyoe ureueng inong, sabe-sabe tapeugah lam dakwah, gurée-gurée geutanyoe juga menyampaikan bahwa geutanyoe lakoe, geutanyoe ureueng agam, beugét that tawiet peurumoh. Karena Teungku, meunyoe awai gét tawiet, ujong mangat tapeugah. Meunoe mantong lôn bri contoh. Ketika Nabi Allah Ibrahim neuba Siti Hajar dengan Nabi Allah Ismail, neupeuduek, keunoe ngieng, mi keunoe ngieng, nyang tu'oh kiban. Neupeuduek. Neukalon nunggu. Siti Hajar geukalon teuh Nabi Ibrahim. Hana peugah sapeue nunggu. Neukheun lé Siti Hajar, "Wahai suami lôn, nyoe hinoe tapeuduek kamoe." Nyoe. Geubalek Nabi Allah Ibrahim geubeurangkat. Hana peugah laén, hana peugah laén tok nyan. Sehingga yang Nabi Allah Ibrahim terus berjalan, kira-kira sibak tiang listrik nunggu, neumeuhôi lé Siti Hajar, "Hai Ibrahim, suami lôn, pakon takubah kamoe sinoe? Di sinoe bak kayée tan meusibak, di mana perbekalan makanan juga tidak ada persediaan. Ié jieb pih tan." Tapi hana meuneukalon pih mi, hana neupaleng keu Nabi Allah Ibrahim terus jalan. Ka dua bak tiang, keumbali Siti Hajar. Neuhôi lom Nabi Allah Ibrahim, "Hai suami lôn, Nabi Allah, pakon sinoe neupeuduek kamoe hana teumpat berteduh?" Juga tidak digubris oleh beliau. Lanjutkan perjalanan karena perintah Allah. Kali nyang keulhée nunggu, neuhôi lé Siti Hajar, "Hai suami lôn, jawablah sepatah kata, apakah ini merupakan perintah daripada Allah Subhanahu wa Taala?" Baru neupaleng keu Nabi Allah Ibrahim, neuangguk. Neubeurangkat. Ka hana geupeugah sapeue, muphom ureueng inong kan? Lagée geutanyoe lam rumoh tangga jih. Aneuk miet keunan. Aneuk miet trok jamé. Igrok-grok, igrok-grok, guroi, igrok-grok, igrok-grok, guroi. Geukheun lé ma. Nyoe neupeurati ya, kita introspeksi diri kita masing-masing ya. Bék neueu teugoe, bék neueu teugoe. Igrok-grok aneuk geutanyoe, trok jamé u rumoh, aneuk geutanyoe grok-grok. Tanyoe seulaku ureueng syik malée teuh. Takheun bak aneuk, "Neuk, neuk, neuk, bék grok-grok, na jamé." Meutamah manyang igrok. Hup. Singoh meunyoe trok jamé, ipeugah-peugah ngon aduen ni. "Dek, dek, bék keunan, dek, ayah na jamé." "Bék lôn ngon ayah." "Kajak ju, kée barô ka lheueh keunong dua goe, kajak." Pakon ka lheueh keunong. Nyan beutasadari, Teungku, gagalnya kita dalam mendidik akhlak mereka. Demikian ureueng inong. Tanyoe suami berada di garda depan untuk mendidik istri dan anak-anak geutanyoe pada jalan agama Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe ureueng inong watée phon kon ka tapeuleueh seutang, Teungku, mancarong ureueng agam nyang meumukleh deh. Oh, ikeue lôn ureueng inong mandum geubeudôh. Ureueng cit lôn, tanyoe ureueng agam. Bak ureueng inong sesuatu nyang hanjeuet teutap hanjeuet nyoe. Bék lagée lintah keunong bakong, jadeh han jadeh. Nyang hanjeuet peugah ju hanjeuet. Nyoe uroe nyoe di media sosial, ya, tupo peurumoh dum nyan. Tolonglah, kalian yang mendengarkan dakwah pada malam ini, pat saja droeneuh, tolong kontrol penggunaan media sosial oleh ureueng inong-ureueng inong Aceh. Nyoe watée meunoe sang Teungku, sang-sang watée meunoe. Ipike gob peue hana bahan laén Teungku, sakét that. Imeulikak-likak inan Teungku. Luar biasa ureueng inong, ureueng inong, ya Allah. Keu teujalok kon ureueng inong dai teubiet lam komputer tu memang. Meunyoe na lakoe mi peugah teuk. Peugahlah. Nyan desya lai peubuet lé ureueng inong Teungku, desya lai peubuet lé ureueng inong, neutanggong bansaboh singoh. Maka jih bék mayang geutanyoe ureueng agam nyan. Bék meukawen gob, meukawen tanyoe. Ureueng inong han tajeuet deuet. Nyang namanya salah neudeuet, neudeuet, neubri sanksi bak ureueng inong. Tapi bék brat-brat that. Ya, nyan peugah cit. Ureueng inong itu kan ibarat tulang rusuk yang bengkok ya, ya, yang cikok, hai cikok. Jadi lah agama geupeugah diurut, diurut-urut Teungku. Mangat timang. Meunyoe sigoe neutakat meunan takot patah. Tapi teuh lôn kalon inoe lapangan Teungku, kon ureueng agam nyang urot tuleueng rusok. Ureueng inong ka geuurot rusok lakoe dum. Toh bukti Teungku. Hai ka lheueh tateumé ureueng agam cikok lé nyoe. Barô geuduek bak keudè ngon-ngon kan, barô geuduek bak keudè. Boh kupi saboh. Gohlom meugeugawa pih kupi. Itelepon lé peurumoh nyan. Beukah paloe keu ka telepon lom nyoe. Iya keudeh Teungku, lagèe masa darurat keudeh, lagèe telepon lé Kopassus nyang ban yo. Oh, halo. Mantong neuduek inoe hat, ka neuwoe ju keudeh. Jinoe kuwoe, jinoe kuwoe, jinoe kuwoe ju kupeudeh honda kuwoe, kupi hana meuteumé lé. Nyang ban yo, nyan lakoe ka cikok, patéh, patéh. Jadi, droeneuh ureueng agam meunyoe memang hana ék lé neuurot-urot ureueng inong, ka keuh neuurot droeneuh bak ureueng inong, ka abéh masa na lé. Tolonglah. Ureueng inong sigoe mantong geutanyoe tegas dalam didikan, singoh teutap teumakot. Itu prinsip. Maka bak ureueng agam hidup prinsip. Inilah contoh tauladan kita pada perjalanan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Ureueng syiek lôn bak ureueng inong, la ilaha illallah. Lôn kalon mi, Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami. Ya. Jadi kana dua, Syekh Ibnu Hajar Asqalani, Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami. Ini dua yang berbeda ya. Sama-sama Ibnu Hajar. Oleh Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami, beliau belajar untuk peukheun merawat jiwa dalam jalur zuhud atau wara. Tidak membenci kepada dunia, tapi beliau batasi kehidupan tidak condong kepada dunia. Ini diperhatikan dan disimak kalimat ya. Ini kepada Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami. Maka ketika beliau memperoleh akan rizki, ubé peureulée neucok. Nyoe bak droeneuh ureueng inong, neusimak baik-baik bahasa nyoe. Ureueng inong payah that Teungku, asai ka kubeuet ekonomi nyan hék that. Barang keupeue inong, kon lôn peugah keu droeneuh mi, barang keupeue. Ya. Abak itanyoe peureulée pulom nyoe jinoe untuk biaya make up, peue kheun nyan, hana tateupeue pih bahasa beudak uroe nyoe. Meujuta habéh péng. Ya. Oleh istrinya Ibnu Hajar Al-Haitami, neukheun bak suami, "Suami lôn, peue lagée nyoe sabe ma udeb tanyoe?" Neukheun lé Ibnu Hajar, "Bu, peue atra nyang kureueng bak gata? Geutanyoe até nyoe tapeulara supaya bék condong kepada dunia." Neukheun lé peurumoh Ibnu Hajar Al-Haitami, "Wahai suami lôn, bagaimana nantinya meuseue teukeudi geutanyoe terlalu condong kepada dunia, apa akibatnya?" Neukheun lé Syekh Ibnu Hajar, "Bu, kita tidak tahu tipu daya daripada dunia. Tipu daya daripada dunia, apa yang engkau lihat itu bukan semestinya seperti apa yang kau lihat. Kon. Nyang gata kalon nyan nyang keuh nyang hakikat droe, kon lagée gata kalon. Kon." Hana muphom peurumoh Syekh Ibnu Hajar. Droeneuh gadôh neumeulalée bak neuseumeubeuet. Neulok kitab neuseumeubeuet keunoe, neuseumeubeuet keudeh. Lôn kureueng neupeurhati. Neukheun lé Syekh Ibnu Hajar, "Peue atra nyang hana lôn peurhati ateueh gata?" "Oi, lôn kon peureulée cit sebagaimana ureueng inong-ureueng inong Arab, untuk peue kheun merawat diri, mempercantik diri, kon peureulée cit." "Bukan. Nyang peureulée peue?" "Lôn peureulée péng, lôn neuk mandi uap, mandi susu lah bahasa geutanyoe di Indonesia, ya. Yak manoe susu, manoe uap supaya kulét bék thon." Ha, meunyoe di Arab ideh memang ka jeuet keu tradisi, ya, manoe uap. Ha, supaya bék thon kulét meunan. Neukheun lé Syekh Ibnu Hajar, "Insya Allah, enteuk lôn sisihkan dari penghasilan rizki yang diberikan Allah akan lôn jok keu gata kadar untuk jeuet tamandi uap." Maka berjalanlah waktu, Teungku, seminggu kemudian, 2 minggu kemudian, maka memperolehlah akan Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami lewat tabungan. Geutabong, Teungku, geusisép bacut, geusisép bacut péng nyan. Trok 2 goe minggu, neukheun lé peurumoh beliau, "Suami lôn, kana péng lôn neuk manoe uap. Alhamdulillah, nyan pat ata lôn simpan bacut-bacut, nyan pat cok hak gata. Suami lôn, lôn lakée izin, lôn jak manoe lé siat manoe uap, lôn ukôb." Gèt, bèk teulat tawoe, meunyoe ka lheueh tawoe ju. Neujak peurumoh Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami teungku, trok bak teumpat peumandian uap. Trok keudeh kalon ka itôb. Itôb teumpat nyan. Na peunjaga ikeue sidroe. "Pak, hana buka uroe nyoe mandi uap, Pak?" "Oh, hana buka, Ibu." "Pakon?" "Barakon hana pri goe." "Uroe nyoe hana buka dari beungoh sampai malam." "Peue na masalah?" "Ada seorang raja di-booking tempat saya hari ini dari pukul 8 pagi sampai pukul 12 malam. Hanjeuet teurimong ureueng, gobnyan khusus raja, istri raja, dan dindayan istana khusus bak uroe nyoe." Dalam hati Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami, nyoe keunyoe makna daripada tipu muslihat, tipu daya daripada dunia nyoe. Apa yang kita sangka iya belum tentu. Maka dengan berat hati teungku, neuwoe istri daripada Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami, neuwoe, péng bak jaroe. "Assalamualaikum," neukheun lé suami neuh. "Ah, bunda awai that neuwoe goe?" kheun Syekh Ibnu Hajar. "Hai suami lôn, peue atra nyang gata peugah uroe nyoe ka neubuktikan oleh Allah bahwa tidak semua yang kita lihat itu adalah nyata. Paléng le adalah tipu muslihat." Tersenyum Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami. "Peue atra na masalah, hana jadi tamanoe?" "Uroe nyoe itôb demi kepentingan seorang raja. Lôn hanjeuet manoe. Untuk apa uang? Untuk apa uang meunyoe teumpat itôb? Keupeue teumpat ipeuhah meunyoe péng hana?" Nyang meunan tabalek tu. Na teungoh ureueng mita paé jameun. Halo. Hai, peue lé tu? Na ureueng mita paé jameun na teungoh. Na paé hana toke, na toke hana paé. Keuleubot ureueng mita jih keu paé. Nyoe meunan cit na péng hana teumpat ka itôb, teuhah teumpat gobnyan hana péng. Inilah dunia. Maka teungku, beliau mengurungkan niatnya, duek, neukheun lé Syekh Ibnu Hajar, "Hana jadeh tamanoe, hana peue neucok péng-péng pulang keu droeneuh." Meugadang ipeuhah singoh, hana lé cit, nyan pat cok péng-péng pulang keu droeneuh. Ikhlas, ridhakah engkau? Ikhlas dan ridha. Peurumoh ka lheueh keunong didik teungku. Malam. Mulai teuk teungku. Berkecamuk pikiran seorang istri yang hidup serba keterbatasan. Saboh malam, neukheun bak Syekh Ibnu Hajar, "Hai suami lôn, pakon tanyoe han taudeb lagée-lagée gob? Na lah harta mubacut, meunyoe surah geutanyoe di Aceh, na lah honda-honda barô saboh." Neupeugah lé Syekh Ibnu Hajar, "Singoh lôn jaweueb. Malam nyoe taéh ju ilée gata, singoh lôn jaweueb. Insya Allah." Harapan seorang istri bahwa singoh na kheueh saboh pencerahan yang mengarahkan kehidupan mereka itu lebih baik adanya. Singoh teungku, neutanyong lé peurumoh, "Hai suami lôn, pakon geutanyoe hanjeuet taudeb lagée gob? Gob peureulée neuék moto, na moto. Gob peureulée neuék honda, na honda. Péng jak beulanja hana lé payah lakée bak lakoe, ka siap." Neukheun lé Syekh Ibnu Hajar, "Gata hawa teuh model nyan?" "Kok brat hawa." Nyan neueu teungku. Itu seorang istri ulama besar. Ini pelajaran bagi geutanyoe teungku. Maka neumat jaroe lé Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami, jaroe peurumoh, neuba teungku bak mon dam-dam. Maka tema kita malam ini banyak mengarah kepada imon dam-dam. Ya. Mon dam-dam. Neukheun lé peurumoh, "Suami lôn, pakon neuba lôn keunoe? Taci jeungok sigoe lam mon." Neujeungok lé peurumoh Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami tu. Meuh. Peunoh meuh. Neungieng ateueh Syekh Ibnu Hajar, "Peue atra nyoe suami lôn?" "Nyan atra nyan nyang gata inginkan. Na peureulée nyan?" "Hai peureulée." Neucok tima, neucrông lé Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami tu. Neucrông, peunoh saboh tima. Meuh. Neukheun bak peurumoh nyoe, "Seb saboh. Seb saboh." "Saboh teuk jeuet?" "Jeuet. Crông lom." Ka na dua boh tima. Neukheun lé Syekh Ibnu Hajar, "Seb dua boh." "Saboh teuk." Crông lom keu lhée boh tima. Óh ka na lhée boh tima teungku i ateueh mon, Neukheun lé Syekh Ibnu Hajar, "Katik, hai seubeuna jih lom. Tapi hai ka jeuet nyan ilée. Bak lôn ingat-ingat nyan meunyoe tapajoh han habéh tangan. Jeuet nyan teuma gata? Jeuet, jeuet, lôn nyan mantong, lhée boh. Jeuet. Jinoe lôn bi pilihan bak gata," neukheun lé Syekh Ibnu Hajar. "Peue tapiléh méuh, peue tapiléh lôn? Meunyoe piléh lôn hana sapeue na. Kita mengharapkan keridhaan daripada Allah, mengharapkan kebahagiaan di negeri akhirat. Tapi meunyoe tacok méuh nyan, bak saboh méuh nyan na taleuek lôn. Saboh tima, saboh taleuek, lhée boh tima, lhée boh taleuek. Meunyoe tacok lhée boh tima nyan tawoe, mengikutlah serta daripada taleuek lôn. Cok, beurangkat." Neukheun lé peurumoh Syekh Ibnu Hajar, "Meunoe mantong kan? Meuseu saboh mantong taplè basot, tacok dua boh. Berarti dua boh taleuek. Kon, meuseu meunoe. Dua boh, dua boh. Dua boh tatulak keudeh basot, tinggai saboh. Berarti na saboh taleuek." Teuingat geuh mandum meutaleuek gobnyan. Neukheun lé peurumoh Syekh Ibnu Hajar, "Suami lôn, meuhai that lôn rumpok droeneuh, meuhai. Meuhai lôn rumpok droeneuh, meunyoe lôn boh bandeng deungon meuhai méuh, hana yum méuh." Maka neutulaklah lé peurumoh Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami, neutulak tima nyan ban lhée boh keudeh lam mon Zam-Zam lom. Cok. Mai gata, lôn ka jeuet droeneuh mantong nyang meulebihi daripada hareuga emas. Neucok lôn, wahai suami lôn, neuba sajan droeneuh, biar maut yang memisahkan kita. Inilah istri nyang ka lheueh tadidik, Teungku. Keberhasilan suami, Teungku, apabila kita bandingkan kehidupan dunia, tatanyong bak jih, "Ika peue kacok jih, peue kacok nyoe?" Leubeh that, tapi bék nites-tes ngon peurumoh tanyoe, bang, nyan patéh balon. Peurumoh geutanyoe bék saboh tima, bék dua boh tima, Teungku. Si manyam, itrom geutanyoe keumah teuh. Meuteuk tadong di sampéng mon. Na mon di rumoh saboh. Takheun bak peurumoh geutanyoe, "Dek, empat na méuh manyam. Nyai gata peue tapiléh lôn, peue tapiléh méuh?" Hana jaweueb, Teungku, tanyoe itrom lam mon laju. Teutap méuh icok. Pakon? Inilah didikan. Teutap gob ipiléh suami, Teungku. Kenapa? Kon bak gasien, bak kaya. Suami yang bisa mengarahkan anak dan istrinya kepada jalan agama Allah. Mereka dapat kenal siapa Tuhan yang mereka sembah. Ilmu pengetahuan agama terus mereka serap untuk modal pangkai kehidupan dunia menuju negeri akhirat. Inilah makna daripada kehidupan. Maka ureuëng syiek lôn, kembali kepada kisah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Neupeuduek inan neubeurangkat Nabi Allah Ibrahim. Ummi, bahkan termasuk dalam rukun haji, yaitu lari-lari kecil Safa dan Marwah. Neuplueng neujak mita ie karena ka grah that Nabi Allah Ismail alaihissalam. Dengan izin Allah, Allah tidak membiarkan hambanya yang teguh pada pendirian ketaatan kepada Allah, tetap Allah menjaga mereka. Dengan izin Allah, terpancarlah ie mon Zam-Zam bak keunoe Nabi Allah Ismail. Iteubiet ie mon Zam-Zam. Tasinggong mantong mi, ka? Maka nyan keuh jeuet keu makanan, nyan keuh jeuet keu minuman, Teungku. Bayangkan, mata uroe siteuntang ulée, Teungku. Tapi Allah hana neubi tutong, hana neubi seuuem. Neujaga lé Allah. Sebagaimana Allah menjaga Nabi Allah Ibrahim ketika berada di tengah api. Di teungoh-teungoh apui, Teungku. Coba bayangkan. Allah perintahkan apui beuleupie. "Ya naru, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai apui, dinginlah engkau, selamatkan akan Ibrahim. Apui menjadi dingin. Inilah sejarah. Ureuëng syiek nyang tuha yang berbahagia. Demikian terlentangnya Nabi Allah Ismail bak gurun pasir, mata uroe, Teungku, hana neubi tutong lé Allah Subhanahu wa Taala. Demikianlah penjagaan Allah. Ureuëng syiek lôn, seiring berjalannya waktu, ie mon Zam-Zam terus terpancar airnya, Teungku. Tiba-tiba lewat saboh suku dari nanggroe Yaman yang dinamakan dengan suku Jurhum. Dari Yaman, Teungku, ilewat keunareut, karena gohlom na rumoh, ikalon lé suku Jurhum. Na ureuëng inong ipat, na aneuk miet, na mata ie lom, putra. Maka mereka menghampiri akan ibundanya Nabi Allah Ismail, yaitu Siti Hajar. Trok keunan, Teungku, ibi saleuem. Ibi saleuem ngon mulia, "Ibu, jeureunéh that ie nyoe, Ibu." "Nyoe." Neubi kamoe jieb meusaboh teugok sapo. Oh jeuet, tajieb laju deungon izin Allah Subhanahu Wa Taala, maka neujieb lé suku Jurhum. Watée neujieb ie mon Zam-Zam, memang agak terus laén, beda. Neupeunyum lé suku Jurhum nyoe, ie nyoe laén. Watée tajieb lagée-lagée puléh grah, puléh deuk. Geujieb lom. Geupeugah lé keutua suku Jurhum, "Ibu, pane droeneuh neurumpok ie nyoe?" "Allah bi." "Kon bék lé, Ibu. Watée phon trok droeneuh keunoe ka na ie?" "Gohlom." "Berarti na lôn dom hinoe meupadum malam ilée nyoe, nyoe barô neubi ie lé Allah Subhanahu Wa Taala." "Oh, meunan." Itanyong lé anggota awaknyan, "Bos, keu neubi lôn rasa biu." "Oh jeuet, rasa laén that rasa." Ijieb lé aneuk buah awaknyan tu. Bit laén rasa ie nyoe. Ijieb, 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 ijieb tu. Imupakat teuk. "Nyoe ie nyoe laén kupeugah beuh. Nyoe hinoe tapeugöt rumoh lagak. Tawoe keudeh u Yaman, ubena keuluwarga tanyoe tangkot taba keunoe, taba yaitu kayée, pokon seperlunya lah untuk membuat gubuk-gubuk, maka tapeugötlah teumpat di sinoe." Ikheun lé awak suku Jurhum. Maka singkat kisah, ibalek awaknyan Teungku meutuah, imélah perlengkapan, ibangunlah tenda-tenda sementara, ipeugötlah bangunan sehingga hinan menjadi satu kota besar. Pajan barô tateupeue Teungku hinan menjadi kota besar? Seiring berjalannya waktu, Nabi Allah Ismail tumbuh dewasa, Nabi Allah Ibrahim pun kembali. Neubalek lé Nabi Ibrahim, neukalon ka jeuet keu saboh kota, ka ramé ureuëng. Maka neupeunikah aneuk droeneuh nyan, Nabi Allah Ismail, deungon keuturonan suku Jurhum, aneuk dara sidroe dari suku Jurhum, neupeunikah, nyang nantinya, nyang ka biasa tadeungoe, neuyue cre lé Nabi Allah Ibrahim gara-gara hana akhlak. Hana gét akhlak, hana iteurimong Nabi Allah Ibrahim, hana iteupeue nyan Nabi Allah Ismail. Nyan ayah geuh. Hana teupeue nyan. Karena kurangnya akhlak, hana sopan, maka Nabi Allah Ibrahim pun neupeurintahkan kepada Nabi Allah Ismail untuk neuyue cre. Nyan peurumoh nyan daripada suku Jurhum tu. Maka bercerita suku Jurhum, Ka'bah diperintahkan kembali oleh Allah kepada Nabi Ibrahim neuyue bangun Teungku. Hanjeuet meugeusé patok. Teutap tang nyan Teungku. Pakon? Karena dasar Ka'bah juga di situ. Tapi karena ka rata ngon tanoh, hana soe teupat lé, maka kembali Allah perintahkan, geuyue bangun kembali Ka'bah. Neubangunlah lé Nabi Allah Ibrahim bersama anaknya, yaitu Nabi Allah Ismail alaihissalam. Hinan keuh cikal bakal nantinya yang menjadi pusat keramaian sampai akhir zaman, sampai kiamat dunia, yang dinamakan dengan Makkah Al-Mukarramah. Nyang gohlom na nama, masih dinamakan dengan lembah. Maka ureuëng syiek lôn, ka selesai neubangun Ka'bah, maka nyang mat kunci Ka'bah pertama Nabi Allah Ibrahim, terus turun kepada anaknya Nabi Allah Ismail. Ureuëng syiek lôn tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, seiring berjalannya waktu, maka menjadilah pusat keramaian oleh keturunan suku Jurhum yang meukait dengan keturunan Nabi Allah Ibrahim, mulai teuk memegang kekuasaan di Makkah dan sekitarnya. Ureuëng syiek lôn, lama-kelamaan meujampulah penduduk di seputaran Makkah dengan suku Khuza'ah. Suku Jurhum itamong suku Khuza'ah. Watée kalon Teungku, soe nyang mat kekuasaan, soe nyang mat kekuasaan itu mendapat persen dari hasil perniagaan untuk kemakmuran Ka'bah. Soe nyang mat. Maka oleh suku Khuza'ah mulai teuk diatur siasah untuk merebut kekuasaan, merebut soe takhta tertinggi di Makkah. Direbut lé awaknyan Teungku, maka terjadilah perang. Karu Teungku. Untuk apa? Untuk merebut kekuasaan. Sehingga Teungku, singkat kisah, jatuhlah kekuasaan kepada tangan suku Khuza'ah. Teungoh malam, duek teuk suku Jurhum iduek sabe-sabe tokoh. Ipeugah, "Nyoe geutanyoe ka meuramah. Padahai nyoe kon Ka'bah nyoe, ie mon Zam-Zam nyoe atra geutanyoe. Neusimak kalimat abang, ureueng syik lôn, mi. Maka lôn cerita dari dasar, dari dasar. Sebenarnya, imon Zamzam, Ka'bah, tanoh Arab Makkah itu secara tidak langsung Allah peujaroe bak Siti Hajar. Allah peujaroe bak Nabi Ibrahim. Allah peujaroe kepada keturunannya Nabi Allah Ismail alaihissalam. Ijak awaknyan Teungku, jak lakée ie Zamzam dua neuk dasar. Tapi ujong-ujong, nyoe imon Zamzam nyoe atra geutanyoe. Ka'bah nyoe atra geutanyoe. Uroe nyoe kon lé tanyoe nyang memegang kekuasaan. Uroe nyoe sudah dirampas kekuasaan yang memegang takhta itu dari suku Khuza'ah. Maka selayaknyalah, maka jih bék hireuen droeneuh. Uroe nyoe kembali tercuap di Aceh. Itanyoe Teungku, oh, tatem-tem, gob semakin berani kepada geutanyoe Aceh. Inilah iktibar. Neucok pelajaran daripada kisah perjalanan Nabi dan Rasulnya Allah tempo dulu. Bék lé Teungku meutuah, ka sepak deuh. Neukalon bagaimanakah kondisi Aceh. Sang-sang dari sisi syariat Islam hana lé soe peureumeun. Neukalon Teungku, sôk ilu puntông situ sudah ngetren hari ini. Ilu puntông ka ngetren. Ureueng inong, maaf, ureueng inong pakai legging, itu sudah biasa tu. Peugah ju nek-nek kinan. Hana upeue lé, hana ureueng tham, hana ureueng tham. Nyang na tateumé teuk tadeungoe pih peugah, "Teungku, memang ka parah that kemaksiatan ka di Aceh, Teungku. Oh, keu hak ék lé tatham." Kon hak ék tatham, cit hana tatham. Pane ék. Ci tham, ho ka Pak Geuchik, ho ka perangkat-perangkat desa. Ci peugah tiga kebijakan. Meunyoe meuteumé ka sôk lu puntông, kupeugah surat pinah. Tan keujalok kuiboh kudu puntông nyan. Ini kan ada tempat olahraga. Ini saya mohon maaf ya. Ini karena kan umum ini. Tempat olahraga di Aceh, gym, kenal tidak? Gym, neuteupeue, eh? Gym, kon gym, tu hana pakai lé, ka gym kon. Gym, keh that goh inoe nyoe. Nyang alat-alat ceurapée nyang meunoe. Na goh, nyang alat-alat olahraga nyan. Hai tuléh gym. Gym dah baca, dah ban tu. Nyoe tolong kepada pemerintah Aceh, tolong. Kalian kan punya WH, Wilayatul Hisbah. Nyoe kukalon sang lagée kalon lembu WH. Hana meutuléh, hana deuh lé ku. Alèh mantong di Aceh, kalaupun masih ada, kami minta kepada pemerintah Aceh, ya, nyan WH, dinas syariat, tolonglah neupeugét razia di tempat-tempat gym. Ini sudah ada informasi, bahkan di HP lôn na video tu. Bahwa meujampu inong agam bak gym nyan, nauzubillah. Kai peugét nyoe lagée Medan, kai peugét nyoe lagée Jakarta di Aceh, inong agam meusapat, pakaian gym nyan neutuoh pakai ban, ngon legging. Nyoe keunong ureueng inong na dapu geubé-bé dapu meulasah buah ban. Nyang ureueng agam nunggu nyang ibeuet laén, nyang itiji laén, mata ho laén. Lahé maksiet luar biasa. Mana kalian pemimpin? Bék meuteuga-teuga, meu'ah. Meu'ah. Nyoe kan ka lheueh ka abéh masa jabatan dah. Jabatan-jabatan keuchik ka abéh dum nyoe. Nyoe ka mulai dari jinoe tunggu. Mereka ciptakan itu pencitraan, ka mulai hadir bak-bak ureueng meuninggai, gabuk geuh nyan. Nyan ka mulai, nyan, han patéh. Nyang penting angat tapiléh geuh nyan. Nyoe di mana saja nanti, ente. Ya, untuk itulah mereka merebut kekuasaan. Bahkan na nyang han sép 5 thon, na nyang lakée 8 thon, na lheueh peue rencana hana kuteupeue kèe. Pungo teuh baré pungo. Nyang kana ka peubeureh, nyang kana nyoe ka peubeureh lé siat. Sép phak ka di Aceh. Peulahé keubijakan-keubijakan, buat seumacam peuraturan. Nyoe ulôn lôn angkat salut masyarakat inoe Teungku beuh. Peue gampông paya deumam peuet. Kecamatan Madat. Aléh nyoe, nyoe ju keudeh. Hayeue Teungku, hayeue. Aneuk muda bunoe lôn deungoe bak ketua pemuda. Aneuk muda iteubiet kurban, padum boh? Limong boh. Aneuk muda iteubiet kurban limong boh. Subhanallah. Ummi, kon kareuna lôn pidato sinoe, lôn jak sanjong ureueng droen hana peureulée. Meunyoe nyang salah, beumeukeue kujeuet peugah salah, nyoe lôn. Tapi meunyoe beutôi Teungku adak meukeue, apa salahnya? Nyoe Teungku, sistem lam gampông droeneuh, masyarakat droeneuh ka gét. Masyarakat droeneuh ka gét. Dalam hal keagamaan ka item. Hai leumo kurban Teungku, kurban. Limong boh bak aneuk muda, lhée boh bak majelis Sirul Mubtadin, lapan boh. Astagfirullah, subhanallah, subhanallah, luar biasa. Cuma lôn peuingat teubiet, Teungku, kurban seubeuna droe hana brat. Kurban seubeuna droe hana brat. Eunteuk tapeugah tibak kurban ureuëng syiek lôn. Maka nyoe neubi dukungan. Neubi dukungan nyoe. Kurban nyang ka neujalankan nyoe tameulakée bak Allah. Ukeue Teungku, ukeue. Bék itreun daripada lapan boh. Bék. Han ék sikureueng, lapan bék kureueng. Nyan ingat haba lôn. Nyoe keuh nyoe nyang taperjuangkan bersama Teungku. Eunteuk tapeugah sejarah kurban cit. Maka ureuëng syiek nyang meutuah, ayah yang berbahagia, kembali kepada kisah bunoe Teungku, yaitu suku Jurhum ka jikhianat, jido imon Zamzam. Ido imon Zamzam, maka ibeurangkat. Terjadilah kemaksiatan pertama di Ka'bah dan sisi Ka'bah. Maksiat luar biasa, perzinahan, minum minuman keras, pergaulan bebas, sembah berhala nyang ka mulai di seputaran Ka'bah, yang oleh keturunan suku Jurhum le beurangkat, le si nyang meukawen ngon Khuza'ah. Awak nyoe bercampur aduk tanpa ada ilmu pengetahuan agama, tidak ada bimbingan agama. Mulailah hancur di seputaran Ka'bah. Ureuëng syiek nyang meutuah, ayah yang berbahagia. Oh watée nyan Teungku, mulailah kebingungan mereka mencari air. Ié hana neubi lé karena le neumaksiat. Ureuëng syiek lôn, di samping Ka'bah teudong dua boh patong. Di samping Ka'bah. Patong nyan bernama Isaf dan Nailah. Tolong dicermati ya. Bak nyoe na taboh nan aneuk teukadang. Isaf dan Nailah, nama patong masa suku Khuza'ah. Di samping Ka'bah. Nyoe Teungku imon Zamzam, nyoe mon Zamzam. Ka jido lé suku Jurhum Teungku, jido, ya. Tanoh jih kan teutap itreun lagée tanyoe do mon, tado mon, tanoh jih itreun bacut. Meuri cit encit mon. Ibinéh mon nyan ipeudong patong nyan dua boh. Patong Isaf dan patong Nailah. Dua boh patong. Ureuëng syiek yang berbahagia, patong Isaf dan patong Nailah. Kalau memang eunteuk memang roh nan aneuk droeneuh, malam nyoe neugantoe, neugantoe. Kadang neuboh eunteuk Isaf atau Nailah. Peutô kote kuyu barang keupeue teudong lagée patong. Memang nan patong. Neugantoe nyan. Maka ureuëng syiek yang berbahagia, terus berlanjut kisahnya, terus terjadi kemaksiatan. Jahiliyah ka mulai Teungku. Ka sampai kepada keturunan Abdul Muttalib. Nyoe mangat tateupat sejarah kurban. Kon Nabi Adam mantong na kurban, kon bak Nabi Ibrahim mantong na kurban, bak keluarga Nabi geutanyoe pun na Teungku. Maka nyoe peureulée lôn tapeutupat sejarah nyoe biu. Ureuëng syiek yang berbahagia. Watée nyan Teungku, Abdul Muttalib mantong syek nyan. Abdul Muttalib nyan mantong syek. Siapa nama beliau? Syaiban. Simak baik-baik ya. Nama beliau Syaiban. Gobnyan na adék yah geuh. Adék yah gobnyan bernama Muttalib. Maka meregenerasi bagi mereka yang mempunyai tanggung jawab menjadi pemegang takhta Ka'bah, nyan mé aneuk watée mantong ubeuet. Mé aneuk watée mantong ubeuet tapeugah nyak, nyoe Ka'bah nyoe keuturonan tanyoe nyang peugét. Maka tanyoe turun-temurun keuluwarga geutanyoe nyang mat kunci dan bertanggung jawab terhadap kebersihan Ka'bah luar ataupun dalam. Nyan peugah tabe, meuketurunan. Tibalah masa, dibawalah Syaiban tadi oleh adik ayahnya yang bernama Muttalib. Syaiban teuubeuet, neuba teuk keunan u Makkah. Troh keunan ikheun lé tokoh Makkah, "Muttalib, soe taba nyan? Tarie that aneuk manyak nyan, hamba droeneuh nyoe. Nyoe hamba lôn." Maka mulai singoh ihôi teuk Abdul Muttalib keu aneuk manyak cék nyoe. Maknanya, hambanya si Muttalib. Kon nan droe geuh, Abdul Muttalib kon nan droe geuh. Julukan atau lakab yang dinobatkan oleh tokoh-tokoh Makkah kepada Syaiban. Neuba sabe lé adék ayah yang bernama Muttalib, maka ibilah julukan tersebut kepada Syaiban, yaitu Abdul Muttalib. Ureuëng syiek nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, rayeuk Abdul Muttalib menjadi pemegang kunci Ka'bah. Ureuëng syiek lôn, kewalahan masyarakat mencari air ke mana saja, Teungku. Karena di Makkah, di Arab sulet ie. Meunyoe bak geutanyoe hinoe, watée takueh tanoh awai meurumpok ie, dudoe barô meuteumé minyeuk. Di Arab rata-rata watée takueh phon minyeuk teungku. Ie lam na, na saboh teumpat cit tan jiôh di Arab. Maka ureuëng syiek lôn, watée neujak keunan teungku ureuëng ka meungeuluh, "Pat tacok ie nyoe, wahai Abdul Muthalib, pat tacok ie geutanyoe?" Neulakée peutunjuk bak Allah. "Ya Allah, neubi peutunjuk, ya Allah. Pat kamoe cok ie untuk keubutuhan udeb?" Maka neubi teuk peutunyok lé Allah Subhanahu wa Taala keupada Abdul Muthalib, neuyue kueh, takueh keumbali dari satu lobang na meurie bacut nyang lôn peugah bunoe mon Zamzam nyang ka itrôn bacut. Ka? Di antara dua patong yang bernama Isaf dan Nailah, nyang tan nyan geuyue kueh lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka keusingoh, keusingoh teungku, neutreun Abdul Muthalib, watée nyan gobnyan ka geumeukawen, na aneuëk saboh bernama Al-Haris. Anak pertama dari Abdul Muthalib neuba sajan. "Haris, bantulah ayahmu untuk menemukan, yaitu sumber mata air." "Göt ayah, mé teuk keunan." Hinoe sang nyoe peutunyok di antara dua patong. Nyoe hinoe, cok lam meugeukueh teuk. Teungoh geukueh-kueh, ikalon lé peunduduk Ka'bah, peunduduk Makkah. "Wahai Syaiban, apa yang engkau lakukan? Di situ adalah tempat sesembelihan kita, tempat persembahan kita kepada Tuhan, terhadap Tuhan kita, Isaf dan Nailah. Keupeue hinan?" Neukheun lé Abdul Muthalib, "Haris, bék kadeungoe awak nyoe, kakueh aju. Kueh, kueh, kueh. Kira-kira mi ka troh 'et saboh teuôt, meurumpok teuk patong meuh. Patong meuh lagée guda meudo, han ék lé talanjut teungku. Han ék lé talanjut. Kareueng jai that teungku. Kareueng han ék takueh." Maka kewalahan bahasa kita ya. Neukheun lé Abdul Muthalib, "Haris, nyoe han ék talanjut meunyoe dua teuh. Awak nyoe han item. Karena hinoe tempat sesembahan mereka, han item. Nyoe dua teuh takueh, meunyoe dua teuh sangat ék." Teungoh kueh, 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 kueh nyoe teungku. Han ék lé kueh. Neukheun lé Abdul Muthalib bak aneuëk neuh, "Haris, Haris, han ék lé meutuah eu. Talakée peutunjuk bak Allah Subhanahu wa Taala." Maka ureuëng syiek lôn neumeudoa Abdul Muthalib, "Ya Allah, neubi keu lôn beuramé aneuëk, neubi keu lôn beuramé aneuëk, aneuëk agam mandum, ya Allah, neubi, supaya mereka bisa menghimpun kekuatan, ibantu lôn untuk menemukan kembali sumur, ya Allah, mata air di, peue kheun, seputaran Ka'bah. Ya Allah, neubi keu lôn beuramé aneuëk agam, beutrok meu-10 droe, ya Allah. Meunyoe trok 10 droe, wajéb lôn keureubeuen bak jalan droeneuh sidroe." Nyoe bahasa-bahasa lôn teungku han ék that lôn seutèl. Meunyoe ék mantong neupeuphom mantong ka jeuet. "Ya Allah, neubi keu lôn aneuëk agam beuramé, beu-ék jibantu lôn untuk meurumpok keumbali sumber mata air. Ya Allah, neubi aneuëk agam beutrok meu-10 droe. Meunyoe neubi, ya Allah, aneuëk lôn yaitu agam ban 10, maka wajéb lôn keureubeuen salah sidroe bak jalan droeneuh." Na sama ngon kisah Nabi Allah Ibrahim lôn tanyoe? Serupa tapi tak sama, ureuëng syiek lôn. Maka lambat laun terus berjalannya waktu, neubi aneuëk kepada Abdul Muthalib 10 droe teungku. Dalam sejarah mencatat anak yang ke-10 itu bernama Abdullah. Yang ke-10. Tapi kadang ada riwayat-riwayat yang lain kan, maksud jih bék kacau, bék paké teuma gara-gara aneuëk keupeudum. Ka, 10 droe aneuëk Abdul Muthalib. Ureuëng syiek lôn, maka seiring berjalan waktu mereka pun tumbuh dewasa. Abdul Muthalib neupakat aneuëk ban 10 boh meutuah, "Bantu ayah. Bantu ayah, karena tanyoe leubeh meutanggong jaweueb terhadap kehidupan masyarakat Makkah. Maka tabantu lôn untuk takueh nyoe." Geubantulah oleh anak-anaknya Abdul Muthalib, sehingga dengan izin Allah, iteubiet lom ie mon Zamzam sampai 'oh uroe nyoe, ureuëng syiek lôn. Ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia. Watée ka meuteumé ie mon Zamzam, udeb makmu teungku. Ie nyan jai that-that ureuëng jak cok. Watée jak cok ie nyan teungku meugah bansigom donya, nyan ureuëng geutik seudeukah bubena keumampuan teungku. Bubena, bubena seudeukah, bubena kuasa tik cok ie teungku. Karena jeuet keu ubat. Maka terus makmurlah Makkah. Tiba masa Allah geutagih. Allah neutagih bak Abdul Muthalib, "Hai Muthalib, mana janjimu? Keutika lôn bi 10 droe aneuk miet, salah sidroe akan takeureubeuen bak jalan lôn. Mana janjimu? Tunaikanlah." Nyan mulai singoh teungku, Abdul Muthalib ka pikeran nyan. Takeureubeuen, kiban cara nyoe, soe teuma takeureubeuen? Alah tagrok-grok mantong. Nyan. Teungoh malam, Abdul Muthalib teungku geugrok-grok, geupeugah grok-grok. Watée roh iteubiet Abdullah. Abdullah iteubiet. Geukheun lé Abdul Muthalib, "Keupeue beu Abdullah? Adak meudeh hai, laén-laén meudeh iteubiet, ci kutéh sigoe teuk lé." Roh Abdullah lom ka dua goe. Kheun lé Abdul Muthalib, "Nyoe hana can meunyoe Abdullah." Pakon teungku hana can meunyoe Abdullah? Nanti kita jelaskan ya, ada apa pada diri Abdullah. Kalau memang nanti menjadi ayahnya Nabi, kan tidak ada tanda-tanda. Hana meusti tateupeue, oh, nyoe singoh jih na aneuk itok saboh nyang menjadi Nabi akhir zaman. Nyan pih jeuet, gohlom. Ka? Neugrok-grok keu lhée goe teungku. Iteubiet nan Abdullah. Pucat Abdul Muthalib. Ka keunoe nyoe. Apakah memang Allah geuseumbelih Abdullah? Tapi kon, neupreh peutunjuk berikutnya. Sampai karab sakét droeneuh nyan, hana teubiet-teubiet i rumoh neuduek. Peutokoh-peutokoh Meukah itu saling bertanya, "Pakon lé Abdul Muthalib hana deuh-deuh ka dua uroe? Peue sakét?" Hana teupeue tanyoe, bagaimana kalau kita jenguk, tajak u rumoh mantong jeuet? Beudôh tokoh-tokoh di Makkah, jaklah keudeh bak rumoh Abdul Muthalib. Troh keudeh Abdul Muthalib teungoh teuduek tahe. Geutanyong lé ureuëng nyoe, "Abdul Muthalib, pakon hana teubiet-teubiet keudeh u Makkah?" Pikeran teungoh hana paih. Pikeran teungoh hana paih, teungoh kasyo that. Peue na masalah? Jadi, watée lôn kuh-kuh mon Zam-Zam nyan, karena tidak cukup kekuatan, lôn lakée bak Allah beugeubi aneuk agam beutrok meusiplôh droe. Apabila geubi lé Allah, berhasil menemukan air Zam-Zam tersebut, maka wajéb lôn kurban salah sidroe aneuk lôn. Geukheun lé tokoh, "Ih, gata pih hana kon-kon jeuet tameukaôi. Keupeue tameukaôi bak aneuk droe?" Kon bék lé tatanyong pakon, keupeue, peue jeuet, nyan bék lé. Barang ka jadi. Teuma kiban cara? Hai ka lheueh lôn tes. Lôn tes-tes di rumoh. Abdullah iteubiet. Geukheun lé tokoh, "Oh, bék macam-macam. Abdullah bék. Bék." Hai peue bék man dua goe Abdullah, lhée goe, ban lhée goe nan Abdullah. Kheun lé tokoh, meunoe mantong, ata i rumoh kira hana sie nyan. Hana sie, ideh di Ka'bah, di depan Ka'bah tapeugét grok-grok keulayi. Ka keujeuet, singoh beungoh teubiet teuk. Ubena masyarakat, tokoh agam, tokoh adat, tokoh agama mandum teubiet teuk. Di apa, seputaran Ka'bah mandum. Maka geupeugahlah pengumuman, uroe nyoe akan taundi, akan tagrok-grok 10 dari anak Abdul Muthalib, salah satu yang akan dikorbankan di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Berikut janji beliau kepada Allah. Tahe ureuëng Makkah mandum. Peue ka nyoe ka model sie-sie ureuëng lom nyoe. Maka nyoe akan tagrok-grok nyang pertama. Grok-grok teungku. Roh sineuk. Oh, watée geubuka teungku. Watée geuneuk buka nyan, geukheun lé Abdul Muthalib, "Bék neubuka tadi." Pakon? Ka kuteupeue nyan pasti Abdullah. Ban geubuka, biet Abdullah. Geukheun lé Abdul Muthalib, "Nyang ka nyoe, kèe-kèe peugah." Cok kupeugah hana tadeungoe. Idroe ku i rumoh lhèe goe kali kupeugah ban lhèe goe Abdullah. Hana tadeungoe, ci ju, grok-grok ju lom. Kon bèk lé nyoe ata nyang roh nyoe kiban cara. Nyang kali kupeugah. Kupeugah bèk bunoe jeuet inoe nyoe, awak nyoe mandum ideungoe ho taneuk geusé. Hai Abdullah roh kiban. Geuseuôt sidroe ureueng kaya. Sidroe ureueng kaya. Meunyoe Abdullah, hanjeuet. Hanjeuet sie. Eh, pane jeuet meunan jih, kon soe-soe nyang roh ureueng nyan sie. Ladôm. Ladôm, hanjeuet. Abdullah hanjeuet sie, ban barangkaban hanjeuet sie, gantoe. Ngon pane jeuet gantoe tanyoe nyoe ngon Allah, hanjeuet mayang-mayang huköm Allah. Teungoh meudawa-dawa nyan, trok teuk sidroe ureueng tuha, seupôh, seupôh Makkah, ngon tungkat geujak, kôb tuha nyoe. Geupeugah lé gobnyan, "Bèk ilèe." Abdul Muthalib keunoe ilèe. Jameun Peukheun keuturonan droeneuh pernah cit meungalami masalah lagée nyoe. Keuturonan droeneuh, yaitu Nabi Allah Ibrahim akan menyembelih anaknya, yaitu di jalan Allah, karena geumeujanji cit bak watée roh geupeugah bak ngon malaikat, "Meunyoe na aneuk, aneuk-aneuk kusie bak jalan Allah, juga ditagih oleh Allah." Ka lheueh bak keuturonan droeneuh jameun. Keubeutulan tokoh nyoe, seupôh nyoe meurupakan ahli kitab bak masa nyan. Maka geuteupat seujarah gobnyan, geupeugah teuh bak Abdul Muthalib, "Abdul Muthalib, berarti roh Abdullah jeuet tagantoe ngon binatang." Ma ék jeuet? Jeuet. Allah jameun neugantoe Nabi Allah Ismail itu deungon kibas. Jeuet neugantoe. Ma uroe nyoe ngon peue tagantoe? Tagantoe ngon unta. Berarti padum boh unta, Teungku? 10 boh unta. Geukheun lé ureuëng kaya, "Ka jeuet bak lôn 10 boh unta, Abdullah bék sie." Ka alhamdulillah, takbir mandum, Teungku. Grok-grok nyang keudua, brrrr, roh lom, Abdullah. Geuseuôt lé ureuëng deh, "Abdullah tidak boleh dikorbankan. Bak lôn 10 boh unta untuk lôn tuboh Abdullah." Ka 20. Keu lhée, Abdullah lom, na cit ureuëng tuboh, Teungku, nyang ureuëng-ureuëng kaya, Teungku. Maka jih berkorban nyoe leubeh ditunjuk kepada kita yang diberikan keluasan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syik lôn nyang meutuwah nyang berbahagia, teruslah berlanjut. Grok-grok keupeuet, Abdullah, na ureuëng tanggong 10 boh. Keulimong, Abdullah, na soe tanggong 10 goe. Sampai 10 goe, Teungku. Sampai 10 goe geugrok-grok roh nan Abdullah. 10 goe roh nan Abdullah. Lam sigoe 10 boh unta. 10 kali 10, 100 boh unta iteubiet, Teungku. Inan kheueh masa syariat geutanyoe mi, apabila tapoh saboh nyawöng ureuëng nyang beriman, maka dendanya bayeue 100 boh unta. Nyang inan masa syariat agama Allah Subhanahu wa Taala. Maka geukheun lé tokoh bunoe, "Ka paih 10 goe kan? Ka paih. Bék ilée tagrok-grok, tatuléh bak siôn keureutah, unta. Boh keunan sajan nyan." Ban geugrok-grok, rhot nyang keu-11, unta iteubiet. Masyarakat kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Droeneuh watée neudeungoe kisah nyoe, meugamba lam ulée neuh kan? Meugamba. 10 boh aneuk Abdullah, aneuk Abdul Muthalib. Watée geugrok-grok Abdullah sabe, dan meudeh ka Abu Lahab beurôh. Ka meunan na pikeran droeneuh kan? Hana tateupeue eungkong nyan meudeh ujong. Adak meutateupeue phon kan nyang keu nyan tapeuleupah. Hana tateupeue masalah jih. Ureuëng syik nyang meutuwah nyang berbahagia, nyoe keuh nyoe sumber daripada syariat agama Allah nyang pada perjalanan, apa kheun, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikianlah ureuëng syik lôn. Maka geutanyoe nyang neubi keulebihan berkorban, berkorbanlah di jalan Allah dengan sebenar-benar niat yang baik, Teungku meutuwah. Beugét niet takeureubeuen. Allah neupeugah dalam Al-Quran surat Al-Kautsar, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar." Sesungguhnya Kamilah yang memberikan keluasan, kemudahan kepada kalian, neupeugah lé Allah. "Fasalli li rabbika." Maka dirikanlah salat karena Tuhanmu. "Fasalli li rabbika." Dirikanlah salat karena Tuhanmu. "Wanhar," dan berkorbanlah. Itu perintah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Maka ureuëng syik lôn, kurban, kurban. Hai, alhamdulillah, inoe lapan boh, ha. Lôn nyang ék teumiki, nyang ék teumiki. Na gadôh si kurban inoe? Halo? Hana? Berarti hana pencuri kurban inoe. Mungkin kalian sempat melihat kan video yang beredar kan? Lôn peugah lam buleuen puasa meusipreuk pancuri fitrah. Na pernah deungoe kan? Kai ku teumiki baroesa trok bak kurban na icu nunggu memang pancuri nyan teutap han gadôh. Meuadok-adok inan, meuadok-adok. Nyan panitia, tapi kon hinoe nunggu. Kon hinoe. Pat barangkapat jadi pokok jana, meunyoe hana na kutong peugah. Nyai meuadok-adok sabe-sabe panitia. Nyan kadu awak kah keu panitia. Nyan kasi lé awak kah. Bagi ju ngon, sie ju. Watée ka lheueh meulhak, ka lheueh meusie, ka lheueh meuteutah nyan mandum, ka lheueh meusie tumpôk nunggu. Teungoh-teungoh keureuja ikheun lé aneuk buah. "Ketua, Tapeugöt mi beuh kiban. Jeuet, jeuet. Cok ju saboh bagi ya. Peugöt mi. Man péng pane? Kulét. Cok kulét peubloe. Nyan pat ongkoh. Nyan ongkoh peugöt mi. Eungkôt sie cok ju. Tanyoe hana bu panitia. Hareuem. Hai carapée, hareuem nyan, hareuem. Trok keunan ka ceumeucue, maka kuteumike kèe. Nyan tapeugah meunoe salah. Bèk tapeugah-peugah, tapeuleumak ju-ju kreh keunan ka ngut ju atra gob. Droe tan keureubeuen, keureubeuen gob ka cue. Maté kupeugah sakét ulèe salah. Mana teungku? Hai, meunyoe hana, hana kutoh peugah. Maka jih nyoe model-model meunan eu-eu ureueng sidroe. Hai, ya Allah, kiban lé huköm, nyan ijok péng keureubeuen, ilafai meu'ah, ijok péng keureubeuen, teungku, nyoe pat péng lôn wakilah bak droeneuh untuk bloe leumo keureubeuen. Jelas kan? Kalimatnya kan, lafal beliau kan jelas kan? Icok péng lé geulanteue nyan ipeusapat. Meurumpok péng 21 juta 500. Ibloe leumo 18 juta, tamah sijuta ongkoh keureuja, 3 juta 150 lam kéh haram jadah nyan lah. Hareuem! Nyang keudong ka beurani neu kan? Hana upeue, hana upeue, ka na ikèe keutua, keutua carapée kah. Meunyoe atra nyang ka jeuet pajoh. Pulang keudeh atra gob, nyoe hai ka keureubeuen kah, bèk ka ceumeucue inan. Enteuk bloe leumo bu-ubeuet bacut ngu. Bu-ubeuet bacut nyan meuhai that leumo watèe kirém idéh di Afrika, nyan leumo Afrika ubeuet-ubeuet. Karena leumo nyoe hék watèe ék moto, ubeuet ju-ju, ubeuet ju-ju trok keunoe. Allahu Akbar. Macam-macam cara ceumeucue, nyang penting beurani teuka, beurani teuka. Itanyong lewat gampông, man ubeuet that goe leumo nyoe. Watèe kubloe raya. Raya that, awak Afrika ka raya panyang. Raya panyang, teugleng, tungang, itam, mata teusut u luwa. Imita leumo nyang ka model meunan tu. Berarti nyoe dari Afrika, watèe ék pesawat, rubah patah deungoe. Macam alasan. Nyang pokok jih bit teumé ceumeucue inan. Hai teupeue hareuem nyang péng gob. Neupulang keudeh mantong na watèe deungoe. Leubeh daripada jumlah leumo nyan, pulang keupada po i. Ho nyang iba-iba, keucuali seudeukah pulang. Nyoe lôn seudeukah, soe-soe nyang keureuja leumo lôn bunoe, droeneuh padum droe, nyang pat seudeukah. Nyoe ongkoh, ongkoh nyang ka lheueh ditetapkan oleh po leumo, padum saboh leumo, ongkoh keureuja sijuta singoh. Trok bak nyan ikorupsi teungku nyang pancuri carapée lam gampông keuh hai kuteumike nyan. Ikorop trok bak atra nyan. Jatah ijok 400 sapo, 500 sapo teungku beuh. Nyan meuseu sijuta singoh, sijuta lapan, na awak keureuja peuet i, ma meunyoe 2 juta, ka 500 sapo bagi. Oh, meunyoe, yaitu, sijuta singoh saboh leumo, na awak keureuja limong i, ka ibagi 300 sapo. Pakon cit ongkoh keureuja bak leumo keureubeuen 300? Pakon cit ongkoh keureuja bak, yaitu leumo keureubeuen 50 ribèe jok-jok, nyang 300, 250 ho. Tauet lom ireu'oh, keureuja hana payah takhém-khém, jeuet keu panitia meudeh tanyoe takhém-khém, teumé uet keureuja hana payah. Neupeurhatikan teungku, tiep thon keu thon sabe-sabe beurlaku ata nyoe. Kupeugah, kupeugah sabe teungku, dan gohlom pernah gli ku kata nyoe. Ureueng syik lôn nyang meutuwah nyang beurbahagia, meunyoe lagèe-lagèe nyoe curak teungku, gob kon galak i keureubeuen. Thon ukeue hana peureunah harab lé. Hai tem lé keureubeuen bak geutanyoe, karena le penyelewengan dana. Bèk na lah utak-utak lagèe nyan, neupeubeursi. Maka lôn teuingat kalimat keuramat daripada lidah abunda geutanyoe di Paya Pasi. Ureueng meunyoe ka teubiasa deungon mengkonsumsi haram, lagèe ureueng grah keu ié teungku. Pat geuduek i teungoh laôt, geucok ie laôt geujieb lé, maken geujieb maken grah, maken geujieb maken grah. Teuingat lôn kalimat mulia nyan. Ternyata benar adanya uroe nyoe keulakuan manusia han gadôh daripada peukara nyang hareuem. Pantang lidah nyoe itu meurasa makanan hareuem, ilakèe lom teungku. Maken tapajoh maken ilakèe. Nyan sigoe hana tauet hareuem hampah. Meunyoe gohlom tateumé peungeuet gob, han puas, han mangat teungeut, han meurasa tanyoe baten, nyoe ureueng ka dok that ngon hareuem. Beurtaubatlah, beurtaubatlah sebelum ajal menjemput kalian. Hana soe tanggong neusingoh nyan. Ureueng syik nyang meutuwah nyang beurbahagia, leumo keureubeuen mi, leumo keureubeuen jeuet leumo inong, leumo meulahirkan jeuet, leumo ka na aneuk jeuet that keu keureubeuen. Kadang tanyoe han sép péng. Abak meunyoe leumo-leumo Brahmana, leumo Sin nyang leumo raya-raya nyan, tanyoe hana péng, kadang, 40 juta, 30 juta, tanyoe hawa taneuk sie keureubeuen. Kiban cara, ureueng syik lôn, itanyong lé gob, "Teungku, peue göt tasie keureubeuen saboh kaméng sidroe, atawa göt tasie keureubeuen saboh leumo tujoh?" Ya, peue göt tasi kaméng, yaitu saboh kaméng sidroe ureuëng, atau göt tasi leumo, saboh leumo tujoh droe ureuëng? Ureuëng syiek lôn, Rasulullah pun nyang menyampaikan göt saboh kaméng untuk sidroe ureuëng. Pakon Teungku? Geuhitong rot pertumpahan darah. Karena meunyoe na tujoh, tujoh boh kaméng, tujoh goe ru darah Teungku. Keumuliaan. Tapi watée takalon saboh sisi, dari segi manfaat apa yang kita sembelih, göt saboh leumo tujoh droe ureuëng ngon saboh leumo le meuteumé manfaat kepada masyarakat. Geurumpok pajoh, hinoe kheueh peureulée bacut geutanyoe Teungku. Ya, bacut reunungan. Neukalon uroe raya kurban. Tatem geutanyoe nyang kaya-kaya sedikit menyisihkan harta di jalan Allah. Tabloe leumo, tasie kurban Teungku, tantangan luar biasa. Kon hana tantangan luar biasa. Apa salahnya? Ini kan identik dengan ibadah kurban, dengan ibadah haji kan. Buleuen haji sie kurban. Maka perlu kembali kita ingatkan, geutanyoe nyang ka bulak-balek u tanoh suci, hai ka jeuet ilée, tapeurati lé masyarakat-masyarakat nyang udeb di bawah garis kemiskinan, itu lebih penting. Ata jinoe kon ka meu-eu droeneuh kan, sedikit-sedikit jak umrah. Ho cupo, Pukhauri, lôn umrah. Enggak salah, Umi, ya. Kon bukan menghina, tidak, nauzubillah. Kon hanjeuet. Meuseu lam sithon neuék, atau bék neuwoe lé ju keudeh neumurah, tapi peujeuet cit. Hana meudaleh. Tapi tolonglah, ketika ka lheueh taék u haji sigoe, ka lheueh taumrah sigoe, carilah ibadah lain yang nampak kemuliaan dalam pandangan Allah yang melebihi daripada ibadah tersebut. Ibadah haji sigoe ka glah wajéb. Ibadah umrah sigoe ka glah wajéb. Yang sunnah, kan masih banyak ibadah yang lain yang sunnah, yang lebih kemuliaannya, bahkan setara dengan pahala ibadah haji dan umrah. Na Teungku. Tanyoe ureuëng jamaah. Saya na péng tanoh suci, saya na péng tanoh suci gitu. Buku putih tanoh suci. Sementara ureuëng di samping rumoh geutanyoe mantong na geurui mata wab keulaparan, singoh han lheueh geutanyong lé Allah Subhanahu wa Taala. Teutap geutanyoe geutunggée meutuah. Maka jikon buet mayang nyan. Saboh uroe Teungku, na ureuëng geuneuk beurangkat haji. Saboh keuluwarga hana aneuk miet nyan. Geuneuk beurangkat haji. Masa nyan, masa nyan. Mé péng aju Teungku, tumpôk aju. Minggu keu beurangkat. Tajam masa nyan. Mungkin kon di Aceh dan kon di Indonesia. Maka Teungku ka lheueh geupeusapat péng. Peurumoh geuteungoh mumé. Nyoe kayém that neudeungoe kisah nyoe Teungku. Tapi taulang kembali untuk bahan renungan kita bersama. Peurumoh teungoh mumé. Gobnyan keuneuk beurangkat haji, ureuëng ka jiteupeue gobnyan keuneuk beurangkat haji Teungku. Tapi tiba-tiba Teungku, tanyoe ureuëng inong, ai kan biasa tanyoe teungoh mumé, hawa macam-macam, dah. Tapi droeneuh ureuëng agam hati-hati that, ureuëng inong lawét nyoe meunyoe mumé macam-macam geulakée. Na nyang geupeugah keu droe geuh, "Abang, nyoe ngidam, ngidam peue?" "iPhone Pro Max." Nyan neutipak lam krueng keudeh Teungku, nyan kon ngidam nyan. Geujak khok labang 5 inci bak ulée droeneuh. Hana ngidam iPhone. Ngidam gobnyan. Peue ngidam Teungku? Teungoh mugreb jiba pôt bée mangat. Nyang meunan geupeugah lé Allah, kuasa that Allah. Ipôt bée mangat Teungku. Rot ceulah jeundela, geucom lé peurumoh gobnyan. "Ayah, kôb mangat bée masakan. Ci neumita pat asal usul bée nyoe." Geuteubiet suami geukalon na rumoh gubuk, rumoh aneuk yatim Teungku. Kôb tuha, gubuk tuha. Geukheun bak peurumoh, "Bunda, bée nyoe mangat nyoe bak rumoh aneuk yatim di sampéng nyan. Neujak neujak lakée lé, meunyoe memang han geubi neubloe dua neuk pih jeuet. Neubloe dua neuk mangat that bak idong lôn, hawa lôn." Ureuëng idam hana pat geusé Teungku. Nyoe meunoe geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka beudôh teuk ureuëng inong nyoe ngon suami geuh geujak bak rumoh aneuk yatim meunoe. Rumoh cukôp gasien, karu keuneuk rubah. Geubi saleuem. "Assalamualaikum." Geujaweueb Teungku lé ureuëng inong tuha sidroe, "Waalaikumsalam. Neutamong aju, Bapak." Lôn hanjeuet lôn beudôh aneuk miet, lam leumung lôn aneuk miet, hanjeuet lôn beudôh, neutulak pintoe hana meugunci. Geutamong Teungku meutuah. Sampai trok keudeh u likot, geukalon, ureueng inong tuha geuduek meunoe meu'ah mi. Aneuk miet inoe ban lhèe boh lam leumung. Hinoe masakan Teungku teungoh geugawa meunoe. Putra na pakat. Meunoe mi, peurumoh lôn teungoh mumè. Berarti masakan droeneuh jipot bèe mangat keudeh bak idong peurumoh lôn. Maka ikheun lé peurumoh lôn yue lakèe dua neuk, meunyoe han neupeubloe, meunyoe han neubi, kamoe bloe pih jeuet. Ma meunyoe neubi, alhamdulillah. Oh, hanjeuet neubi, kamoe bloe mantong dua neuk, karena peurumoh lôn teungoh ngidam. Peue geujaweueb lé ureueng tuha bunoe, Ummi? Bapak, lôn lakèe meu'ah, hanjeuet lôn bi keu droeneuh. Hana peue, lôn bloe mantong dua neuk, pun hana kamoe peubloe. Pakon meunan droeneuh, peurumoh lôn teungoh ngidam. Bukankah kita harus saling memperhatikan antara satu sama lain? Benar. Hai Bapak, makanan nyoe haleue keu lôn, Bapak, tapi hareuem keu droeneuh. Pakon meunan? Karena nyoe makanan adalah bangke keledai. Bangke keledai lôn tagun keu aneuk lôn. Neusipeunyum mi meutuah siat. Neupeunyum siat kalimat nyoe. Nyoe umum keujadian di Aceh. Na. Nyoe lôn tagun bangke keledai, karena nyang éh lam leumong lôn adalah aneuk yatim. Ayah jih yaitu berjuang di medan perang melawan musuh-musuh Allah, maka syahid di jalan Allah. Uroe nyoe lôn peutimang aneuk yatim nyoe, lôn hana lôn ék lôn bloe makanan, lôn hana péng, lôn ureueng gasien, aneuk yatim nyoe ka 3 minggu ka hana ipajoh makanan. Coba kalian bayangkan, beukah até teuh ureueng syik lôn. Maka rulah ie mata bapak dan ibu bunoe. Kalon bak peurumoh geuh. Nyoe lagèe nyoe ureueng teutangga geutanyoe, masyarakat geutanyoe mantong lagèe nyoe, peubuet tanyoe tanoh suci. Nyan neukalon ureueng nyoe na ileumèe tu. Neukalon ureueng nyoe na ileumèe. Geukheun bak peurumoh geuh, "Bunda, kita gagalkan saja berangkat ke tanah suci. Pakon nyoe pat tanyoe geubri tugas lé Allah kon u tanoh suci. Cok péng tanyoe bloe breuh aju meusiplôh boh sak. Bloe makanan eungkôt mangat-mangat jok keu aneuk yatim. Inilah ibadah yang bisa menyaingi bahkan lebih pahalanya daripada haji dan umrah." Beudôh ureueng nyoe gak beulanja Teungku. Geupeubateue droe geuh, hana jadeh geubeurangkat u tanoh suci. Kenapa? Karena nantinya akan diminta tanggung jawab oleh Allah. Tanyoe bulak-balek tajak u tanoh suci Teungku. Sementara di samping rumoh tanyoe mantong na ureueng nyang teundeuk. Na ureueng nyang hana mampu magun. Na di Aceh mi beuh, na di Aceh. Mak meugang mantong pajoh bu ngon kuah reuboh. Di mana kepedulian kita sesama manusia? Apakah tidak merasa kita bahwa ini adalah saudara kita? Kesedihan yang mereka rasakan, tidakkah kita turut merasakan kesedihan tersebut? Marilah ureueng syik, Bapak Ibu yang berbahagia, taperhatikanlah banyak saudara-saudara kita, tetangga-tetangga kita yang masih memerlukan, mengharapkan uluran tangan daripada kita yang diberikan keluasan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mantong na, ayah. Bèk sampai Teungku meutuah, bèk sampai. Trok keudeh u tanoh suci, kub jai keujadian-keujadian takalon. Ureueng jak u tanoh suci, baik haji atau umrah, apalagi kalau uangnya daripada hasil haram. Nauzubillah. Bèk Teungku meutuah. Mulia that tanyoe, yaitu tabi bu saboh am bak babah ureueng gasien. Sabe lôn sampaikan dalam dakwah perihal Nabi Allah Musa alaihissalam. Nabi Musa neukalon, Teungku. Watèe neutanyong bak Allah, "Ibadah apa yang paling agung dalam pandangan-Mu, ya Allah?" "Ibadah salatku." Seumayang keudroe teuh Musa. "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." "Puasa lôn, ya Allah." "Puasa keudroe teuh Musa." "Mampu cit, ya Allah. Uroe nyoe na saboh am, satu suap makanan kalian bisa masukkan ke dalam mulut fakir miskin. Kalian bisa menyenangkan mereka, bisa menggumpal perut mereka yang sedang kelaparan, bisa membuat bibir mereka tersenyum. Inilah ibadah yang Aku agungkan." Nyang meunan kheun Allah Subhanahu wa Taala. Maka ureueng syik lôn, nyoe menjadi satu pelajaran bagi geutanyoe bersama. Marilah, untuk yang akan datang. Sebenarnya berkurban itu mudah. Kurban taneuk bi keu fakir miskin, mudah. Geutanyoe hana péng, Teungku. Meunyoe tapreh na, hantom na geutanyoe, neupeurati. Hantom na, meunyoe tapreh na. Mangkiban cit, tameu'en iju, Teungku. Takheun bak sidroe ureueng, Nyoe tanyoe tameu'en julu-julu. Julu-julu kiban teungku. Berarti meunyoe sidroe ureuëng 3 juta, nyoe ingat. Nyoe lôn peumudah, tapi kemudahan. Meunyoe sidroe ureuëng 3 juta, berarti per minggu neusetor 63 ribée. Sigoe minggu 63 ribée, sang bék ilée tanyoe ureuëng syik. Hai ngon bloe make up leubeh, masa keureubeuen na ék. Nyan teuh neubloe make up ngon cèt gigoe, ngon cèt bibi, ngon cèt idong, ngon cèt mata, dumpeue cèt keunan, nanti tajumlah peureutôh ribée nyang sibuleuen. Koh 65 ribée, 63 ribée sigoe minggu, berarti neukali ju lam sibuleuen peuet goe minggu. Sibuleuen kon peuet goe minggu, eh? Berarti siminggu, 63 ribée meurumpok péng 252 ribée, bék salah lôn. 252 ribée. Meunyoe 252 ribée, takheun ju 250, sibuleuen 250 kali sithon, 3 juta. Cuman cara setoran kita mudahkan supaya lebih banyak orang yang mau menderma lewat jalan berkorban di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Nyang meunan cara tapeugét. Maka droeneuh alhamdulillah karena lapan boh ukeue, mudah-mudahan bisa terus meningkatkan. Yang pertama, harapan aku, lôn tuan selaku ureuëng nyang neuundang lé droeneuh, lôn tamong keunoe, mudah-mudahan aku, geutanyoe dapat tasatukan kembali perpecahan ataupun sengketa yang terjadi di antara kita. Bék na lé teungku, bék na lé. Mandum geutanyoe peureulée meusaboh. Demikian pemerintahan di Aceh, termasuk dewan-dewan yang di mana pun kalian berada. Yang pertama, ureuëng syik lôn, yang perlu kita himbau bersama. Yang pertama, tetap kembali kepada masalah pulo bunoe nyang tacok pulang. Dewan, kepada Dewan Aceh, baik itu kalian dewan kabupaten, baik itu kalian dewan daerah, provinsi Aceh, DPRA, ataupun DPD dan DPR RI, marilah kita bersatu semuanya, serta masyarakat semua akan peukheun, menggalang kekuatan untuk sama-samalah kita ambil kembali pulau yang ka direbut oleh Sumatera. Nyoe lôn bi arahan beuh teungku, kon keu lôn untuk menstabilkan kembali, yaitu kondisi Aceh supaya kondusif. Bék na lé tercipta konflik, bék na lé tercipta perpecahan, pertikaian sesama Aceh. Kaseb, hai bansa mulia, kaseb! Nyoe peureulée tameusaboh, tapike bagaimana untuk Aceh akan datang. Nyoe peureulée tapike sama-sama. Pabrik-pabrik kan akan lahé dinoe di Aceh, Teungku meutuah. Jadi, bék lé meusyok-syok gatéh, bék lé saling menuduh, saling menuding. Kita bangsa Aceh perlu memikirkan kembali bagaimana kinerja nantinya untuk bisa membangun Aceh lebih sejahtera untuk yang akan datang. Ini sedikit pesan kepada geutanyoe bersama. Ureuëng syik nyang meutuah nyang berbahagia, tanpa ada kekuatan Teungku bék neumeulumpoe. Bék neumeulumpoe gob akan goyang kepada geutanyoe. Bagaimana perjuangan Cut Nyak Dien, bagaimana perjuangan Teungku Umar, Cut Mutia, Cut Keumalahayati, Cut Barin, Panglima Polem. Baca sejarah, baca sejarah. Pejuang-pejuang tempo dulu, mereka bukan hanya mengorbankan darah, nyawa, Teungku meutuah, nyawöng. Nyawöng tetap geukorbankan. Tanoh Aceh meusijeungkai han jicok. Tetap darah ngon nyawöng kamoe korbankan. Kenapa kita hari ini tidak mau? Malée lah geutanyoe kepada pejuang-pejuang terdahulu, Teungku meutuah. Dét na Teungku ka jimeururôh darah di Aceh untuk tamat keudroe Aceh nyoe. Pakon uroe nyoe ngon beuôk peukara nyoe han taseuleusaikan sabe keudroe. Maka nyoe keuh beuôk teuk lôn himbau, bék na lé kotak-kotak, baik dari tingkat gampông, kecamatan, kabupaten, dan seluruh Aceh geutanyoe beusapeue kheun sapeue pakat. Dukung pemerintahan. Mana yang tidak jelas, tameuduek lom. Tameuduek lom, Teungku meutuah, tameuduek lom. Nyoe meunoe harapan geutanyoe ureuëng syik meutuah nyang berbahagia. Ya, jadi bék merasa diri, "Oh, ilôn hana paih. Ilôn hana paih, Teungku." Na teuingat, ilôn teuingat lôn haba Teungku Kasim ni kan. Na nyang paleng kaco bak geutanyoe, Teungku. Kiban geukheun lé Teungku Kasim? Bangai gob han taakui, carông gob hana taakui, bangai droe hana teupeue. Nyan teuingat lôn bahasa nyan. Gob carông hana taaku, hana taakui nyoe, bangai droe tapi hana teupeue. Ilôn teuingat bahasa, maka ureuëng syik lôn, hana nyang bangai, hana nyang carông, tanyoe saban mandum. Makanya sama-samalah kita pedulikan bagaimana nasib Aceh mulai uroe nyoe, Teungku, untuk yang akan datang. Peluang masih banyak, cara masih banyak. Maka tinggal kembali kepada geutanyoe. Perbaiki. Adapun dalam ranah syariat Islam, ajukan kepada pemerintah. Yang pertama, geutanyoe lam gampông, peugah bak pemerintah gampông. Oh, dari pemerintah gampông naikkan tingkat kecamatan, dari tingkat kecamatan ke tingkat kabupaten, terus sampai menyeluruh. Masyarah, itu, amar ma'ruf nahi mungkar. Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih." Apabila kalian nampak di hadapan mata kalian akan satu kemungkaran, maka cegahlah dengan tangan kalian. Tangan siapa? Kalian yang berkuasa. Kalian para penguasa, kepala-kepala pemerintahan, pihak kepolisian, kalian juga ikut ambil alih untuk masalah penegakan syariat Islam di Aceh. Mandum Teungku, mandum, mandum takeurija kali nyoe, sama-samalah tameupeugah-peugah. Aneuk geutanyoe i rumoh Teungku. Nyang aneuk i rumoh, tolonglah. Neuuroh mi. Ho nyang ijak pakaian neukalon, neuk, bèk meunan neuk meutuah, jak bak teumpat beuet neuk. Na goe geupeugöt beuet aneuk muda khusus, aneuk muda peuramé. Peugöt beuet aneuk dara, aneuk dara peuramé. Demikian ureueng tuha beuramé. Ureueng meunyoe ka trok bak teumpat beuet mi, insya Allah. Dalam kitab Jauhar, neukheun lé Imam Syafi'i rahimahullahu taala, meunyoe teuneuk kalon ureueng gèt, neukalon na bak teumpat beuet. Meunyoe ureueng na bak teumpat beuet, pasti gèt. Han brok that Teungku, gèt pasti. Tapi meunyoe bak teumpat beuet han item jak, hana peue neumita gèt nyan Teungku, hana. Kebaikan itu adalah lewat ilmu pengetahuan agama Allah Subhanahu wa Taala. Maka ureueng syiek lôn asai na pengumuman beuet neujak dengan ikhlas hati. Merasalah diri kita ini sedang menimba ilmu. Lôn teungoh hana muphom, maka lôn jak. Lôn mita muphom, neusi, kaji ilmu, alimon. Itu kan artinya mengetahui. Na ilmé berarti ka tateupeue, muphom. Mengetahui kan ilmu, alimon. Itanyoe le hana tateupeue, pakon cit han tatem mita ilmé? Hana tateupeue, pakon han tatem mita teupeue? Teupeue nyoe pakon han tatem mita? Maka Allah Subhanahu wa Taala Teungku nyang neupeuwajéb bak geutanyoe yak meununtut. Jeuet, teupeue, hana geutuntut lé Allah. Hana geutuntut, geutuntut jak. Keuwajiban geutanyoe geutuntut lé Allah yak meununtut. Adapun jeuet atau malem, itu tidak wajib tu. Wajib meununtut, malem hana wajib bak Allah Subhanahu wa Taala. Datangilah, ramaikan teumpat. Nyoe takalon Aceh ka keuneuk göt nyoe. Aceh nyoe ka keuneuk göt. Ceulah le that ceulah-ceulah keuneuk göt Aceh. Nyang penting tanyoe mandum tatem. Apabila mandum nyoe geutanyoe kana dalam ranah keagamaan, insya Allah mi meutuah, insya Allah Aceh akan jiwoe daulat neumat haba lôn, insya Allah. Jiwoe lom kedaulatan Aceh beuneupatéh, Aceh Seurambi Meukah lagée dilée ka akan jiwoe lom mi. Tapi tanyoe mi beuna dalam ranah keagamaan, dalam payong tampong Ahlus Sunnah wal Jamaah, bimbingan para alim ulama, pasti Allah yang menyatakan, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafattahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Apabila lam saboh nanggroe ureuëng ka beutôi-beutôi meuiman, beubeutôi takwa, beubeutôi teungku, teutap lafattahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Allah akan geucurahkan nikmat nyang na dari langit dan daripada pruet bumoe, neupeugah lé Allah, untuk keumaslahatan geutanyoe. Maka ureuëng syiek lôn, sabe lheueh sumbayang tameudoa, jaga sumbayang limong teuh. Sumbayang limong tajaga, bék tinggai lé sumbayang. Nyoe hana tuoh lé keuadaan mi meutuah. Barosa siat, barosa. Ureuëng meuninggai meutai-tai. Na hinoe? Na kan? Mana ya ni? Banda maah. Inna lillahi, ka teuk ka, inna lillahi. Na nyang siuroe dua, gohlom nujoh nyang nyoe ka lom meuninggai. Nyang beutingat na meunoe peue malek mawöt gohlom guwéh inoe peue. Meutuji beukeunan tingat na. Tiba masanya teungku, semua kita akan kembali. Mantong na watée, tempatkan pada tempat-tempat jalan agama Allah. Umi laén hana peue lôn sampaikan. Semua kita sama dalam pandangan Allah. Yang membuat perbedaan itulah amal geutanyoe, até geutanyoe bersihkan. Terus kita gali ilmu pengetahuan agama. Untuk apa? Untuk diri sendiri. Bék na meurasa droe ka carông. Bék na meurasa droe ka bangga tanyoe, "Oi, lôn kana jabatan, oi, lôn kana wewenang." Tidak perlu, semua itu akan kita tinggalkan. Akankah bisa kita pertanggungjawabkan kelak di hadapan Allah? Inilah yang perlu kita introspeksi diri. Tanyakan kembali kepada diri kita. Soe geutanyoe ureuëng syiek lôn? Maka belajar, belajar dan belajarlah mi meutuah, mumpung umur dan kesempatan itu masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan geutanyoe nantinya tiba masa, kalaupun tiba Tiba masa kita kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala, maka bisalah kita pertanggungjawabkan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Istajib du'aana kullana ajma'ina. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.